Video yathu yalero tionesana mmene tingamagwirisire ntchito ma application awiri nthawi imodzi. Tingoyereza kuti kumaonera ma videos ku YouTube uku kuyankha ma messages. Koma osachoka ku YouTube kumaonera uku kuyankha. Ndiye tatiyeni tionesane kuti matani. Ndi chimene mukuyenera kuchita ndi kusegula YouTube wanuyo. Kenako mpanga apa kuti ibwerese ma recent apps. Kenako mahoda ka icon yakaka ndikupanga open in split screen view. Okay. Musimu mangosankha no application wina amene ufuna kuti uzigwiritsa ntchito ukuonera mwina ma videos ku YouTube. Then sankha messages. Apa ndikupanga play. Ndikuti ndizionera nyimbo. Uku ndili ku chat cha wina wake kumacheza ndi anthu. Basi apa ndikumatchira ndi ma guys. Mwambamo ndikufira so video kaya ndi mpira kaya ndi chani ndikuti zimakhala kuti zikutheka. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionane so video sadi.